bandu kam kerina Moria kekelengen kami, i ja pe kam ringan, malem dingen meriah kel ukurta banci ka kita ikut muat bagin i bas ngelakoken PA Moria minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai bahan renungenta i bas PA Morianta, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan i bas pertotonta, sidahi Ia ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Mbelin kal kekelengenndu si igejapken kami seh maka itaruhken Kam geluh kami. Lako banci ikut kami muat bagin i bas ngelakoken PA Moria kami i bas minggu enda, i bas ingan kami sekalak-sekalak. Tuhan, berekenNdu gegeh kepentaren, gelah i bas kami erbelas kerna kebenaren Kata Dibata, bage pe i bas merenungken kerna kebenaren KataNdu e, ngasup kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu ras pimpin kami kerina, Tuhan, sebab enda me pertoton ras pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka i bas kitab Hosea pasal 11, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat si peempatken. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Kekelengen Dibata man bangsaNa. Nina Tuhan, Tupung Israel danak-danak denga ngena kel ateKu ia. E maka Kudilo ia i Mesir nari bali ras anakKu si dilaki. Tapi reh katepna ia Kulebuhi, reh dauhna ia nilah i bas Aku nari. BangsangKu nembah man Baal selaku dibata, itutungna kumenan man berhala-berhala. Situhuna si ngajari Israel erdalan e me Aku. Dingen Aku nge si ngangkip-ngangkip bangsangKu. Tapi la kepeken ia kuina maka Aku nge si ngarak-ngarak ia. Salu lias ate dingen kekelengen ia Kutegu-tegu. Kuangkip jenari Kupedeher ia ku pipingKu. Tungku Aku, jenari Kusulangi ia. Cibarenda me Kata Dibata si jadi pengogenta i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas PA Morianta. Salam sehat Moria, ras mejuah-juah. Tetap enda itotoken kami, kerna kita kerina Moria i ja pe kita ringan. Tetap lit i bas kejuah-juahen kegeluhenta, i bas kita encari sangap kita encari, i bas kerina kebutuhen jasmani ras rohanita, Tuhan yang mencukupkan. E maka pasti Moria di mana pun berada, i bas kesediaanndu ikut i bas PA Moria ngorati Kata Dibata, Moria semakin tangguh dan menjadi lebih luar biasa di hadapan Tuhan. Amin. E maka i bas minggu enda erpalasken kata enda ndai. Sada hal lebe i bas kita ngorati kata enda, kekelengen Dibata. Ngerana kita soal kekelengen Dibata, enda la terpilasi nari. Sampai detik ini, aku ras kam, adi la kin arah kekelengen Dibata, la kita ngasup ngalaken kerina kegeluhen e. Kekelengen Dibata si iberekenNa man banta enda e me kekelengen si unkondisional. Ertina enda kekelengen si la ersyarat. Dibata engkelengi kita labo erkiteken kelayakenta maka kita ikelengi. Tapi kekelengenNa si mbelin e dauh lebih mbelin dibandingken ras dosa-dosa ras kinilatunggungenta. Kekelengen Dibata e la erkeri-kerin man manusia. KekelengenNa e kekelengen si la ersibar. Erkiteken bage kelengna ateNa nandangi doni enda, Dibata berkenan hadir memberikan Anaknya yang tunggal, gelah ise pe si tek man baNa, la bene tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Enda me tujun Dibata nehken kekelengenNa. Janah si idah i bas kita ngikuti kekelengen ntah pe nggeluh i bas kekelengen Dibata e, Dibata i bas nehken kekelengenNa e harus kepeken lit disiplinna ras aturenna. Erkiteken Tuhan tidak pernah kompromi dengan dosa. E maka arah kekelengen si iberekenNa e, amin pe enda kekelengen si la bersyarat Ia nehken kekelengenNa man banta. Tapi kita nggeluh i bas kekelengen Dibata, harus kepeken kita bersedia meninggalkan hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. E maka si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, uga enda Hosea ncidahken nuriken kekelengen Tuhan e nandangi bangsa Israel. Kekelengen Dibata e enda tuhu-tuhu mbabai keselamaten man bangsana. E maka nina Dibata, "Tupung kitik denga ia nai, seh kel ateku ngenana." E maka Dibata maba bangsa enda ndarat i Mesir nari. I bas Dibata membebasken bangsana ndarat i Mesir nari, i bas bage ate Dibata kelengna nandangi bangsa enda, ternyata tidak direspon dengan baik oleh perlakuan si la payo si ilakoken bangsa enda. Adi sioge i bas ayat 2 kai ikataken i jenda, "Reh katepna ia kulebuhi, reh dauhna ia nilah i bas aku nari." Kai kin si ilakoken bangsa enda maka ia nilah i bas Dibata nari? Si ilakoken bangsa enda emkapen bangsa enda nembah man Baal-Baal, em ijadikenna dibata. Janah pe itutungna kumenen man berhala-berhala. Enda me si erbahanca ceda kel ate Dibata. Enda me si iungkapken Dibata padahal kekelengenNa nandangi bangsa enda cukup mbelin. Tapi kekelengenNa enda la kepeken dibalas dengan sikap kehidupan yang baik. Justru mereka berpaling dari hadapan Allah. Enda me si ituriken i bas kitab enda. Ituriken kembali kai si ilakoken Dibata nandangi bangsa enda, tandana bangsa enda ikelengiNa. Adi sioge i bas ayat si peteluken, Hosea menggambarken kekelengen Dibata e bagi kekelengen nande nandangi anak-anakna. Uga akapndu sekalak nande i bas ia mpebelin-belin anakna, mulai tubuh ku doni enda, mulai kitik-kitik nari uga maka anakna e banci erdalan. Sung gulingka, sungka enda terbata-bata, tapi nande e setia mendampingi anakna e gelah ula erdalin ia ndabuh si erbahanca celaka kegeluhenna. Bagem Dibata engkelengi bangsa enda. Ipapah-papahna gelah banci bangsa enda erdalan bangkit untuk menjalani kehidupannya. Bage pe iangkip-angkipna bagi sekalak nande si ngena kel atena anakna, iangkip-angkip, imamana, iarak-arakna kegeluhenna. Seh maka i bas ayat 4 tole pe ituriken kerna kekelengen Dibata ndai, itegu-teguna, angkip-angkipna, enda kerina ncidahken bahwa Dibata e keleng kel atena anakna ndai, bagi nande engkelengi anakna. La pe ridi anak e adi kita nande ku anak e merim siakap anakta e, si mama lalap. Bagem Dibata e, la pe kita payo merim kal kita akap Dibata, enda kerina ulih kekelengenNa ndai. E maka tole siidah kai si ituriken Dibata arah perbahanenNa man bangsa enda. I bas ayat 4, "Kuangkip jenari kupedeher ia ku pipingku, tungku aku jenari kusulangi ia." Gelah banci bangsa enda ndatken kebutuhen jasmani rohani, la kelaparen, la kekurangen kai pe. Tuhan mau merendahkan dirinya agar Dia bisa mengasihi manusia itu lebih dalam lagi. Bagem kekelengen Dibata man anakNa ndai. Bagi nande engkelengi anakna. Arah kata enda tentu teridah enda uga sekalak bapa si dem alu kekelengen nandangi anak kekelengenna, e me bangsa Israel. Tapi anak ndai la tehna ia ikelengi. Bahkan anak ndai enda ngelakoken perbahanen si ceda kel ate bapa e. Jadi arah kata enda tentu erlajar kita Moria, selaku Moria pe kita. Kita engkelengi anak-anakta dengan daya dan upaya kita. Kita enda berusaha negu-negu ia, ngangkip ia, membimbing ia, ngarak-ngarak ia. Bahkan kita enda mencukupkan segala kebutuhen anak-anakta. Langa pe kita man uga maka anakku e lebe man. Enda prioritas utama si ilakoken sekalak nande man anakna. Tapi megati anak kekelengenta e, labo bagi si isuraken kita kal perbahanenna. Anak si ikelengi kita e terkadang mengecewakan hatita. Tapi kai si icidahken Dibata arah perikopta enda? Tandana keleng atena man anakna e, Dia selalu berusaha memberikan kasih sayang yang besar, amin pe mengecewaken sikap kegeluhen anak e. Jadi kita pe kerina selaku nande i bas engkelengi anakta. Terkadang kai si iukurken kita bage min pagi anakku e ateta la bage rehna. Si totoken anakta e ternyata la bagi ulih pertotonta e si terjadi i bas kegeluhen anakta. Jangan pernah merasa kecewa i bas engkelengi anak-anakta. I bas engkelengi anak-anakta enda si teguh, si bereken dirita, waktuta, apa yang bisa kita berikan segala-galanya, gelah anakta enda nggejapken kekelengenta e, gelah kita pe kerina i bas ngaloken kekelengen Tuhan bage kalah perbahanen kegeluhenta. E maka menyangkut ku bas HUT KKR, tentuna Moria, pengalaman kehidupenta ras anak-anakta, rata-rata lit nge kerina ceritata. Tapi amin bage gia i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, mari siusih uga cara Dibata engkelengi bangsana. Dia selalu berinisiatif memberikan yang terbaik bagi bangsanya. Kita pe bage, la lit Moria kecewa terhadap perbahanen anak-anakna. Sebab Tuhan, walaupun Dia melihat ketidakpatuhen anak-anakna kerina, kekelengenna tetap mbelin engkelengi anak-anakna e. Bagem kita ku anakta, ula idoi, ula simpan perasaan kecewa dalam hati kita untuk anak-anak kita. Tapi semakin kuatlah kita mendoakan, mendorong dia. Gelah banci tandaina ras gejapna kekelengen Dibata i bas kegeluhenna. Bage pe, i bas kinigenggengensa ngarak-ngarak ras mpebelin-belin anak, kai asamta i bas megenggeng ngarak-ngarak ras mpebelin-belin anak e? Asamta e me kekelengen Tuhan si nemani kita. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, lit telu si jadi bahan sharing ras aksita. Si pertama nina, turiken pengangkanndu uga maka bangsa Israel nirah i bas dalan Tuhan si dem keleng ate, jenari ersembah man Baal. Sada lebe pemahamen kerna kekelengen ate Dibata e, labo akapna sangap i bas ia ngaloken kekelengen Tuhan. Mungkin bangsa enda berpikir, iya, dia dikasihi karena memang seperti itu adanya. Tapi arah kata enda mbabai kita, kalau kita menerima sampai saat ini kasih Tuhan, sangap kal kita nggeluh. E maka si ergaken kekelengen Dibata e ula bagi bangsa Israel, si cidahken biak patuh lako banci makeken kekelengen Dibata jadi asamta i bas engkelengi anak-anakta ras seisi jabuta bage pe kalak si deban. Si nomor dua, uga akapndu program pelayanan KKR i tengah-tengah runggunta? Adi nen program pelayanan KKR i tengah-tengah runggunta, enda enggo menda mejile. Apalagi i bas tahun 2021 enda. Enggo ibabai anakta lako banci rutin membaca Alkitab. Seh maka i bas ia ngoge Alkitab e, dia mengerti lebih dalam lagi bagaimana tanggung jawabnya terhadap orang tua, apalagi terhadap Tuhan. Melala kal teredukasi anakta i bas ia rutin ngorati, bahkan ngoge Pustaka Si Badia. Enggo mejile janah enda perlu tetap sidukung. Si nomor telu, bahanlah aksi Moria guna ncukupi keperlun pelayan KKR i bas runggunta. Banci alu mpepulung dana guna nambahi alat peraga, ras pe mereken tanda riah ukur man pelayan KKR i bas runggunta. Enda perlu siapresiasi, perlu kita lihat, perlu kita hadir untuk mereka. Gelah anak-anakta banci sijadiken menjadi generasi muda yang menjadi berkat. Selamat ngikuti PA Moria man bandu kam kerina senina Moria kami, nande Moria kami i bas Tuhan. Kiranya Tuhan Yesus tetap memberkati kita kerina, ras kita ertoto. Idungi kami ngerana Tuhan, sempurnakenndu kata enda, i bas Moriandu ikut muat bagin i bas PA Moria minggu enda. Endam pengarapen dingen pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.